Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi mā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei, tei ʻō nei tātou i niʻa iho i te vāhi Papeʻete. Muri aʻe ia te taeraʻa mai te pahi rahi atoʻa Ovation of the Sea i teie poʻipoʻi nei, nō reira, ʻua riro atoʻa ia e fānaʻo te reira, nō te mau feiā fāriʻi nei i te rātere i tō tātou fenua. Nō te mea, e rave rahi ia mau rātere i niʻa iho i te pahi, ʻua hau i te 4000 rahiraʻa, ʻo rātou e pou mai i niʻa iho i tō tātou fenua nei. Nō reira, e fāriʻi atoʻa ia tātou i te tahi mau manihini, rātou atoʻa e rave nei i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere. Tā tātou atoʻa e faʻaroʻo mai i te tahi mau manaʻo mai roto mai iāna. ʻIa ora na, tō iʻoa, e te faʻanahoraʻa nō te fāriʻiraʻa rātere i teie mahana. ʻAita, ʻo Hiro Kelly, nō Moʻorea, e tōʻu tiʻaraʻa, fondateur nō tā tātou GIE Moʻorea Tourisme nō Moʻorea, ʻāmui-tahi-raʻa nō te mau taiete, nō te fāriʻiraʻa rātere o tō mātou fenua. E aha te huru te parau nō te fāriʻiraʻa rātere i teie mahana? ʻAita, parau maitaʻi hoʻi ia teie mahana, ʻia hiʻo-anaʻe-hia atu teie pahi, ʻa tahi ra tātou fāriʻi e hōʻē pahi teie fāito rahi. E ʻoaʻoa hoʻi ia te rahiraʻa o te mau feiā rave rata ʻohipa teie mahana, nō te ʻimiraʻa faufaʻa hoʻi ia, roto teie mea tourisme tā tātou. Te mau faʻanahoraʻa rā tā mātou manaʻo ʻaita e tano ra, ʻa hiʻo na teie vāhi tā tātou, tei vāvāhihia, te mea haʻaʻāpīhia, e finalement ʻua annulehia te faʻaʻāpīraʻa, e aha anaʻe atu ā, nō roto teie titotitoraʻa tā tātou i teie nei. ʻA hiʻo na mea vāhi fāriʻiraʻa rātere teie mahana, ʻaita e manaʻo ra e terā tō tātou huru. ʻIa ora, e au i haʻamaitaʻi atu ā? ʻEiaha paʻi tātou tāminomino noa, tē haere ra 20, 30 matahiti, tē ʻahu noa ra tātou, ʻaita paʻi tātou rave pāpū ra, e fāriʻi pāpū ra te mau rātere, ʻa hiʻo na i ananahi era, ʻaore te tahi mahana era, haere mai te mau rātere roto te ʻoire nō Papeʻete, mea aroha. E ʻere hape nō te ʻoire o Papeʻete. ʻAita paʻi tā tātou, tō tātou fenua, faʻanaho ra, ātea ra, faʻanaho ātea ra, nā roto te fāraraʻa teie mau pahi rahi ē, haʻapaʻo maitaʻi terā taiʻo mahana haere mai na, ʻua piri te capitale, parauhia, tō tātou capitale nō te fenua, ʻo Papeʻete. Haere mai te mau rātere, ʻaita ʻua fermé. Il faut tātou faʻanaho nō te fārerei ia rātou ē, ʻia tae anaʻe mai ʻoutou roto te ʻoire o Papeʻete, haʻamau paʻi terā mau mahana, ʻaita e fermé. Mea aroha roa nō te mau rātere, e mea aroha hoʻi rā nō te mau parau mea commerçant, ʻimi ra te moni nō Papeʻete, e ʻere rātou tei hape, ʻaita paʻi tātou faʻanaho pāpū ra, faʻanaho ātea ra. E riro e taʻa poroʻiraʻa i tō tātou faʻatereraʻa te fenua. E ʻere hape teie nō faʻatereraʻa, mea katau mai ā, e ʻere teie nō te faʻaʻino ʻore te parau te tahi parau nō Nicole Bouteau, e ʻere ʻōna te hape. Teie rahiraʻa faʻatereraʻa tā tātou i ʻite, terā rā teie mahana, tei roto te tāviri o te faʻatereraʻa o te fenua teie mahana, ʻo mea ʻo Nicole Bouteau, pēnei e taime terā nō te feruri, e nō te tātaʻi teie mau ʻohipa tupu ra teie mahana. Poroʻiraʻa hopeʻa nā ʻoe? ʻAita, ʻia haere mai ʻo teie mau mea rātere i Moʻorea e Bora Bora, ʻoaʻoa rahi hoʻi ia, māuruuru te Fatu, maʻa moni iti terā nō te ʻaufau te tahi mau tārahu, e nō te oraraʻa o te mau māʻohi tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. ʻIa ora na pāpā, nehenehe ʻoe e faʻaʻite mai tō iʻoa? Sam. Sam, e aha te huru te parau nō te fāriʻiraʻa rātere? Parau maitaʻi roa, mea huru rahi taʻata teie mahana, mea fānaʻo tātou te fāriʻiraʻa mai teie mau pahi. Mea rahi rātere i haere mai teie mahana. Mea maitaʻi atoʻa ia nō tā ʻoe ʻohipa? Mea maitaʻi hoʻi nō te, ia, ʻoia mau, nō tāua ʻohipa, nō te ʻohipa, nō te mau mea, mau feiā tei roto teie faʻanahoraʻa. Teie nei, e pahi rahi atoʻa teie tae mai teie mahana, Ovation of the Sea. E aha te manaʻo nō ʻoe? Mea maitaʻi atoʻa ia tae pinepine mai teie mau pahi nō tā ʻoutou tereraʻa ʻohipa? ʻOia mau, mea maitaʻi hoʻi ia tae anaʻe mai terā mau pahi mai te reira. Teie nei rā, e ʻere paʻi pauroa te taime, e ʻere pauroa te taime, teie nei mai te peu, nā hea, e faʻaitoito, faʻaitoito nō te faʻatianianiraʻa tā tātou nei ʻohipa, tō tātou mau peu tumu, mau mea atoʻa nō te faʻatianiani te mau rātere. Tae anaʻe mai rātou, faʻaʻite hope tō tātou ʻāiʻa, tā tātou mau peu, mau peu tumu tā tātou e rave nei i te mau mahana atoʻa. Mai te peu ʻaita te mau pahi tae mai, mea nāhea tā faʻanahoraʻa nō tā ʻoe hoʻi paʻi ʻimiraʻa faufaʻa? Oti roa, teie nei tē vai ra te tahi mau tino ʻohipa tei, nā hea parau nei, tāʻu e rave te ʻohipa nā mua iā rātou, mai te peu ʻaita te tahi mau pehe i tae mai, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa nō te mau hōtēra ānei, nō te ʻāfaʻiraʻa rātere, nō te manureva, tae noa mai, fāriʻi mātou e haʻatua, teie nei e haʻapaʻo atu i te mau hōtēra. Te tahi mau manaʻo haʻamāuruuru ana ʻoe, haʻamāuruuru paʻi te faʻatere hau e faʻapaʻo nei te parau nō te fāriʻiraʻa rātere. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi nō te mau tuhaʻa ʻohipa tei faʻataʻahia nā mātou. Teie nei, māuruuru te huiraʻatira atoʻa, nō te mea haere nei ʻua faʻaʻati, te mea rahi te mau rātere parau mai nei iāʻu ē, mea mā tō tātou fenua. ʻIa vai mā noa tō tātou ʻāiʻa, mea ʻoaʻoa atoʻa nō te mea tē parau atoʻa mai nei rātou ē, mea maitaʻi roa te nūnaʻa, ʻia fāriʻi nei mā te ʻoaʻoa, māuruuru te nūnaʻa, māuruuru nūnaʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru paʻi. ʻIa ora na, tō ʻoe iʻoa? ʻIa ora na tātou e manava i te fārereiraʻa i teie mahana, tōʻu iʻoa ʻo Teuratua Le Artel. E aha te huru te parau nō te fāriʻiraʻa rātere i roto i tā ʻoe hiʻoraʻa? Haʻamāuruuru nei mātou tō tātou tiʻa faʻatere hau, Nicole Bouteau. E pauroa te mau rauti atoʻa nō te pae fāriʻiraʻa rātere, GIE Tahiti Tourisme, le service de tourisme. E mātou pauroa mau prestataire, ʻoaʻoa rahi roa mātou e teie te maharaʻa o te mahana. E ʻoaʻoa te māfatu nō te mea tē haere mai ra te rātere nō te haere e hiʻo te mau parau o te parau tumu, te ʻori, te mau vāhi atoʻa faʻahiahia mau nō rātou. Teie faʻahou te hōʻē pahi rahi faʻakata, teie atoʻa te tahi pahi rahi roa aʻe i te ao nei, teie Ocean of the Sea. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Ovations of the Sea, pahi rahi, 4800 taʻata i niʻa iho. E te mau taʻata rave ʻohipa atoʻa, ʻoaʻoa roa mātou nō te mea hoʻi nō te taime mātāmua. ʻUa ani atu tō tātou faʻatere hau te poʻipoʻi. Teie mau mahana haere mai nei i mua, il faut tātou fāriʻi mai mātāmua, 50 matahiti i muri. Tē vai ra teie mau ʻiriā tai, nehenehe tātou fāriʻi pōpō, e teie mau mea faʻaupa tōʻere, niʻa te mea te ua hau, nō te fāriʻi teie mau purotu, ʻaiʻai teie mau pupu ʻori nehenehe maitaʻi, mea Tahiti ora, ʻo Tahiti ē, hei tuʻa nui, tā tātou mau pupu ʻori rarahi nō te fāriʻi, nō te heiva, ʻa tuʻutuʻu ia rātou nō te fāriʻi pōpō mai te mau rātere. Manaʻo hopeʻa nō. Manaʻo hopeʻa, māuruuru te Atua nō te mea teie mahana, e ʻere tō mea veʻaveʻa roa, e ʻere mea ua, tanotano noa e ʻoaʻoa rahi. Tē hinaʻaro ra vau hōʻē manaʻo nō tō tātou tāvana nō Punaʻauia, tei maʻiri, ʻaita ʻōna muri, ʻaita ʻōna faʻahou i niʻa te fenua, mea tē vai ra te manaʻo nōna nō te mea teie taʻata mea tūraʻi ʻōna te parau nō te peu tumu e te fāriʻiraʻa rātere. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mai, faʻaroʻo mai ra tātou i te mau manaʻo mai roto mai ia Hiro Kelly, tae noa atu ia Teheuratua Le Artel, e te manaʻo atoʻa Papa Sam, nō niʻa iho ia te parau nō te fāriʻiraʻa rātere i ō tātou nei. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des